Landen jabil gainen amali landen jabil tagado Inalen jabi tagado itu minta tahlil kami menyanyi agak hadirin penonton bahasamu padu hadirin penonton bahasamu hadirin penonton bahasamu kaimahakan sagoy nangka kailadiaka nangka kailadiaka Onatakai ladiyaka jatuh di lagi taburi toy jatuh ke bumi jadika jatuh bukit jadi jatuh ke bumi jadika Nalas karumpun salah di halaman Samudira bahdi Allah kasadonyo yo kasadonyo Samudira bahdi yo kasadonyo yo kasadonyo Samudira onema ohai iyo kasadonyo Samudira yo kasadonyo Bahim pun siyodi anandi pariman Samudi sambahdi ayo kasadonyo Samudi sambahdi ayo kasadonyo nan kasadonyo Nanden lahaca di akaina den bali nan lahaden cabi adi nan
dua weto nana dua weto nan lahaden biadi anan dua weto nana dua weto mintalah tapi dia kami bernyanyi dari ujung buku di anak sampai pangkal anak sampai pangkal di ujung buku dia sampai ke pangkal sampai ke pangkal. Daunlah jira, daunlah jintan, daun sipul, idi alinduang anak bulan, nasi basan, dua di anak balatakan, dan naya josi, ya dia makan sapinggan, makan sapinggan. Payola kumbuah dia kotonan ampe basimpang jalan dia nan kalimbanang basimpang jalan dia nan kalimbanang jalon lalu swadia ikan nadape badanalah dingin dia yo de baranang nang de baranang luruhilah jalan dia nan kabarela basimpang jalan de kabatu waji basimpang jalan deh kabatu waji malang lah denai dia diran kaurang indah kasih ya dia denai batenggang Batam Allah berdiri lah 3 tahun kandung kita risiko oleh kita risiko walaupun tanah jauh dari kami ALM Batam kandung usah dilupa oleh usah dilupa anak rantau Minang orang namukan sampai berkumpul nan kandung nan mudo-mudo olalai nan mudo-mudo marilah kita baja bertangan bahu-bahu nan kandung karaja samu olalai karaja samu di malanya kini kan malin tolong banakan nan kandung di mabamanung Oi nan sajiyo iyo bayam oi nan sadan ciang olalai iyo babasi nang kandung iyo babasi
Mari berkumpul di ALM Batam, untung tak jalin dia kandung silaturahmi, olalai silaturahmi. Oi nusa dan tiang iyo babasi, itulah moto dia kandung jo visi kami, olalai jo visi kami. ALM Batam Allah berjanji, yo badun sama dia kandungan sampai mati, olalai nan sampai mati. Limalah kini kan malim tolong banakan nang kandung di mabamangun. Iya, gerakan Armanda itu sebagai anak kemudian bapak yang sebuah bidang Sanggama Lare Lare Simalak Kota Batam. kita maju banyak. Maaf ya, Aci ya. Hoi Aci. Hoi Aci akan dulu.